Haru. Ja oleme praegu tänasel päeval tunnistajaks, kus koos Eesti jooksjatega mitmed erinevate ka ühel noorel mehel on seljas siin särk kirjaga Kanada, kas teist Kanadast pärit on, aga mõni aeg tagasi Taani kirjadega siis härrasmehed distantsi lõpetasid. Neil olid ka spetsiaalselt SCB Tallinna maratoni tarneks disainitud särgid seljas, mida täna hommikul siin starti eelselt.